Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Billahi ta'ala wa lidafil balaya wa limusalli fi hadzal kitab alladhina sabaquna bil iman lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Masih lanjut kitab Ta'lim Muta'alim, bahwa kita itu kapanpun, dimanapun, dengan siapapun, kita harus belajar, ya. Kita harus belajar, kita ambil manfaatnya dari ilmu, dari siapapun. Bahkan kadang-kadang orang yang menyampaikan ilmu, dia ini nggak paham yang diomongkan itu apa, nggak paham. Tapi justru yang mendengarkan yang paham. Ya, kasus kejadian dulu ada pembantunya orang alim dititipno ning wong alim pisan, ditakoki, kon niku apa sing mbok ngerteni dari tuanmu? Maka dia jawab, aku nggak ngerti apa-apa, kecuali tuan saya itu pernah mengatakan sahmud dauri saqitun. Kan begitu, bagian yang berputar itu gugur. Dia sendiri nggak paham, bagian yang muter itu tak gugur, itu nggak ngerti. Tapi kalau yang mendengarkan orang alim, maka dia tahu. Dan ternyata itu adalah masalah pelik yang ditemui oleh orang alim itu, sehingga dengan pernyataan itu langsung dia paham, oh begitu maksudnya. Ya itulah ilmu. Kadang-kadang kita ini nggak paham tentang sesuatu, tapi kalau kita kemana saja niatnya istifadah, niatnya mencari manfaat, mencari faedah, maka kadang-kadang kita ini diingatkan oleh Allah dengan kejadian sesuatu sehingga kita bisa mengambil manfaat dari situ. Sering kita seperti itu. Bahkan dikandani dengan ucapan itu kadang-kadang nggak mempan. Tapi nak dikandani karo perbuatan itu langsung mempan. Contoh gampang, ya. Hati-hati kon nak lunga, hati-hati gawe yo helm umpamane ngono. Gitu. Nah urung kejadian tubrukan
tenang ae gak ada helm nggih. Ning ndi atau wenang ae. Bareng swijine dina kejadian tubulan jebret. Sirahe bundas kabeh. Langsung ngeling, oh iya ya, upama aku gawe helm. Maka kadang-kadang awake dhewe niku nek urung diomongi dengan kejadian iku sik gak ngandel niku ngoten. Makanya kita kemana saja niat ambil manfaat. Lah wingi kula sampai ini 2 minggu yang lalu pernyataan pembantunya Syekh Yusuf sing dititipne tenggene Syekh Muhammad Sahmud Dauri sakitun. Bagian yang berputar itu gugur. Napa sih bagian sing berputar niku? Niki wingi kula 2 minggu kepungkur janji menjelaskan bagian yang berputar gugur niku napa. Niku ngeten, nah ini urusan fikih. Nenten wong duwe bondo rupa budak. Bondo rupa budak. Lah bondo rupa budak ini wonge lara, kajenge mati. Terus wasiat. Misalkan sing lara ini jenenge Muhammad. Terus Pak Muhammad niku di budak. Pak Muhammad ini lara kate mati. Budakku iki nek aku mati tak wakofne apa? Tak wasiatno. Tak wasiatno ning gone Pak Bakar. Contone ngoten. Tak wasiatno teng ngene Pak Bakar. Lah niki akhirnya bener budak niku diwasiatne teng Pak Bakar. Lah kira-kira Pak Bakar niku berhak atas budak niku proporsinya berapa? Proporsinya hanya namung 1/3, Pak. Soalnya nopo? Wasiat itu tidak boleh lebih dari 1/3. Makanya budak tadi walaupun diwasiatkan kepada Pak Bakar, status kepemilikan Pak Bakar terhadap budak niku wau niku status kepemilikannya hanya 1/3. Ya apa wong sitok kok status kepemilikannya 1/3. Artinya ngeten, budak ini kan kaya pembantu. Nah, umpama pertama wau Pak Bakar niku wau kan duwe Pak Muhammad sing duwe budak niku wau si wasiat niku wau. Ketika punya full otomatis 24 jam pada dia. Ketika sudah wasiatkan niku wasiat niku jatuhe nak wis mati, Pak. Nak urung mati. Belum jatuh. Jadi andekan nanti Pak Bakar mati, maka nanti Pak Muhammad sing duwe budak Pak Muhammad. Andekan Pak Muhammad mati, maka nanti Pak Bakar berhak atas budak tadi hanya 1/3. 1/3 niku saged digawe ngeten 9 dina. 9 dina niku 1/3-ne pinten? Telung dino. Jadi di dalam setiap 9 hari nanti Pak Bakar itu berhak atas 3 hari. Dalam 9 hari Pak Bakar boleh memanfaatkan budak itu selama 3 hari. Yang 6 hari itu siapa yang memanfaatkan? Ahli warise Pak Muhammad sing mati wau. Niku ngoten. Niku mungkin nggih balik meneh di dalam hari ke-10 nanti balik meleh tenggene Pak Bakar. Telung dino. Mungkin begitu hari ke pinten ngoten nggih 9 tambah 3 ya pira 12 nggih. Hari ke-13
nanti balik lagi ke keluarganya Pak Muhammad. Niku contoh. Lah niki dereng diarani Sahmud Dauri. Dereng. Lah kejadian ini niki niku nalikane Pak Muhammad napa niku mau mewasiatkan budak tadi, diwasiatne jebret tenggene Pak Bakar, berlaku hanya sepertiga. Loh, Pak Bakar niku balik, Pak, ngwasiatno balik budak niku wau tenggene Pak Muhammad. Lah Pak Muhammad itu urung mati. Jadi niku wau bagiane wau kan mestine nak dihitung bagiane sepertiga. Nak diwasiatne meneh dari sepertiga niku kan akhirnya balik tenggene Pak Pak sinten Pak Muhammad, akhirnya balik siji kan. Nak sepertiga dia wasiat pun jatuhnya hanya sepertiga, nanti baliknya namung siji. Nah nanti status terakhir semacam itu niku napa namine proporsinya gene Pak Bakar niku oleh loro, proporsinya Pak Muhammad dadine oleh pitu. Wau kan songo dikurangi telu, songo dikurangi telu karek nggih, karek 6 nggih, 6 ditambahi situk wau pitu. Status terakhir karena sama-sama mau berwasiat niku status terakhir jani seperti itu. Tapi kan namanya harta itu tadi boleh dibagi itu kalau sudah mati. Lah ini posisi belum mati kabeh, Pak. Akhirnya nopo kejadian itu akhirnya 2 orang ini meninggal, Pak, dalam waktu yang berdekatan. Dua-duanya meninggal. Niku secara fikih niku nanti muter, Pak. Pitu tadi karena meninggal ya diwehne ning gone Pak Bakar. Pitu diporo setelon. Jadi 7/3 ning gone Pak Bakar. Pak Bakar ku yo balik meneh teng gone Pak Muhammad setelone meneh. Begitu terusnya, itulah namanya Sahmud Daur. Jadi bagiannya ngelup terus muter kayak ente. Lah nek ngene iki terus piye? Nah, ini termasuk kejadian yang pelik terjadi di zaman dahulu. Lah niki akhirnya Sahmud Dauri sakitun niki. Jadi nak Sahmud Dauri sakitun niku apa bagian yang ngelup itu terputus, diputus. Niki kaidah fikih. Jadi nggih napa posisi terakhir nggih ketika dia posisi terakhir ya ketika Pak Bakar tadi memberikan wakaf kepada wasiat kepada Pak Muhammad. Itu tok. Jadi terhenti di dalam satu siklus. Tidak boleh diputar-putar. Itulah namanya ketentuan fikih. Lah niki Syekh Muhammad itu ketika menghadapi kasus itu bingung gak roh. Lah pahame kasus niku setelah saka pembantune Mbah Abu Yusuf, Yai Abu Yusuf ngomong ngoten niku, lah ditangkap oleh niki Syekh Muhammad niku wau. Nah, akhirnya Allah memberi kepahaman. Padahal itu kasus yang sangat pelik di kala itu, ngoten lho. Dan ini Pak menunjukkan bahwa kadang-kadang informasi itu dibawa oleh seseorang itu nggak paham, Pak, apa arti informasi itu. Tapi yang memahami informasi itu justru orang lain. Itulah rahasia ilmu. Dan ini mboten hanya ilmu dunia, Pak. Mboten namung ilmu akhirat nggih. Ilmu dunia pun juga begitu. Ilmu dunia pun begitu. Banyak nanti kepahaman-kepahaman baru justru diberikan ide itu
adalah dari hal yang tidak pernah kita duga sebelumnya. Ternyata justru orang-orang yang nggak paham yang membawa informasi itu. Justru kadang-kadang wong ini nak gak paham, Pak. Niku informasi ini orisinil, ora ditambahi, ora dikurangi. Justru nak wong ngerti, Pak. Niku biasanya kadang-kadang ya karek nak wong mboten jujur, Pak. Informasi niku ditambahi, dikurangi. Makanya niki perlu nih, Pak, kita itu kemana saja kita belajar, dengan apa saja kita bisa belajar, ambil ya, manfaatnya apa sih yang disampaikan oleh seseorang itu, apa yang bisa kita ambil manfaat. Makanya niki Syekh Abu Yusuf rahimahullah itu beliau mengatakan di akhirnya bahwa beliau itu kemana saja pasti mencari manfaat dari satu apapun, kejadian apapun, dari siapapun, dari apapun, beliau mengambil manfaat. Demikian juga Syekh Abu Yusuf itu tidak medit dalam memberikan manfaat kepada orang lain. Niku ngoten. Wong gelem ngoten, hidupnya ini akan diberkahi oleh Allah. Pun lanjut. Niku Sahmud Dauri niku ceritane ngoten niku. Nggih. Waqila Ibnu Abbas, yang dikatakan pada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ta'ala, lima adraka ilma, qala Ibnu Abbas fi lisanin saulin wa qalbin uqulin wa innama summiya talibul ilmi ma taqulu li kasrati ma yaquluna fi zamanil awal ma taqulu fi hadhil mas'alah wa inna tafaqahu Abu Hanifah rahimahullah bi kasratil mutarrahatil wa mudzakarati fi dukanihi hina kana bazaron habi hadza yu'lamu an tahsil ilmi wal fiqhi yastami'u mal kasbi. Niki Pak. Masya Allah. Dados Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ketika ditanya, dengan apa engkau mendapatkan ilmu, maka Ibnu Abbas mengatakan, dengan lisan yang senantiasa bertanya, kemudian dengan hati yang senantiasa berpikir jernih. Jadi Ibnu Abbas niku terkenal ngalim, Pak, zaman sahabat. Soalnya napa? Mulai cilik ini mun cedhek kali Kanjeng Nabi. Nggih oleh barokah dongane Kanjeng Nabi Ibnu Abbas. Makanya penting Pak awak dhewe niku Pak jane niku. Nek duwe anak cilik-cilik niku disowani teng ngene wong alim. Sowan nyuwun barokah donga. Penting nih. Niki termasuk kula niki kurang ngeten niki. Yen abah kula nalikane kula cilik sering Pak nggih dijak sowan ngene para kiai. Ngoten. Bahkan enten kiai niku manggon mampir teng griya ngoten. Kali bapak niku biasane nggih niku kiai ngunjuk napa teh, ngunjuk kopi ngoten. Begitu kiai niku mbon napa mbon mungkur, mbon pamitan, niku teh bekas, kopi bekas niku diombekne teng kula. Niku Pak tabarukan. Kirangan kula iso ngaji ngene iki mungkin ya mergo niku wau ngombe teh bekas kiai. Sayang ngombene titik nih, nak ngombene wakeh no kira-kira. Jadi ini ya luwih apik ngono. Iki ngoten. Nah, Ibnu Abbas itu dahulu begitu. Pernah dapat barokah doa Kanjeng Nabi, termasuk Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu
anhu. Kenapa? Karena Sayyidina Abu Hurairah senantiasa melayani Nabi 24 jam. Termasuk Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu senantiasa melayani Nabi 24 jam. Jadi khidmat suhbah niku wau suhbah nggih tabarukan nggih. Ambil berkah dari doanya para ulama, termasuk kita makan bekas makannya para alim ulama. Termasuk niku sing paling jitu nggih niku khidmat kepada para alim ulama. Nglayani yai 24 jam. Barokah niku Allah membuka khazanah ilmu pada para sahabat. Pakar-pakarnya sahabat termasuk Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, Abu Hurairah itu senantiasa melayani Nabi 24 jam. Niki Ibnu Mas'ud niku Pak. Nggih kula mboten bayang nih sarene niku ya apa. Abu Hurairah ngoten. Soale napa standby Pak. Tenggene lawange Kanjeng Nabi niku. Mbiyen mboten enten toilet lho Pak. Mboten enten toilet mbiyen. Mboten enten keran karek muter mboten enten. Niku Ibnu Mas'ud niku pun nyiapne anu Pak napa namine. Nggih niku wingi kula critakne nggih. Ada air. Wong Jawa padasan. Padasan, banyu digolekno. Padasane niku napa saka kulit. Saka kulit digantung. Padasane niku kulit wedhus ditokne jerone nggih karek kulit tok. Tapi mboten dibelek mriki ini. Dadi sik utuh. Nak cara biyen ngen kula niku lho, nek biyen jenengan ngerti mboten wong mandi pandi keliling. Nah biyen zaman alit-alit enten pandi keliling, pandi besi niku keliling. Niku tinggi ngompo angin ini niku damel lulange wedhus sing dijikuk jerone tok. Jadi mengki karek nglontong ngoten dan niku nak anu disebul ngoten, nyebule kompone gawe anune wedhus niku. Nak biyen ngoten. Zaman alitan kula kirang anak jenengan niku. Jenengan soalé wong kutha, anak kula terus terang wong desa ya. Nah wong kutha wis ra roh. Lah anak Kanjeng Nabi niku mboten diisi angin. Mboten damel ngompo ngoten tapi diisi banyu. Banyu. Lah niki mengke pener anune niku sing nggon gulu pedhotane niku ditali nggih. Tinggi ngisi. Sing isi banyu. Lah nggon nguyuhe niku tinggi padasane Pak. Banyune engko diturne kemung niku nake mengke napa nutup ya disuntepi napa ngoten. Kayu napa ngoten. Ngoten. Lah niku nggih golek banyu. Niku ngoten. Ibnu Mas'ud niku golek banyu niku riyen. Begitu oleh banyu dekek ngoten niku terus digantung. Gantung kaya wong api unggun sikile telu ngoten lho kayu. Jejet telu ngoten dan niku digantungne kaya wedhus dibakar ngoten niku tapi jerone banyu. Lah niku mengke disuntepne ngoten. Kanjeng Nabi niku nak ajeng nak napa badhe napa niku dalu badhe tahajud medal. Begitu medal niku Ibnu Mas'ud pun nyiapno niku. Disiapno. Niku kangge wudune. Lah mengke sing kangge toyane nggih ngoten disiapno. Kangge buang air kecil, buang air besar. Niku ngoten. Makane wong khidmat kiai 24 jam barokah jadi wong alim luar biasa. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Dan ajib orang-orang yang khidmat melayani Nabi itu rata-rata diwe umur panjang. Rata-rata diparingi umur panjang. Sayyidina Ibnu Mas'ud umurnya panjang. Sayyidina Abu Hurairah umurnya panjang. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu umurnya panjang. Nggih wallahu alam niki niki namung hikmah saja, saya juga enggak tahu ya, sing duwe umur Gusti Allah. Tapi keberkahan itu datang ketika orang itu melayani orang-orang alim, niat khidmat kepada Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
pun. Lah niki wau Ibnu Abbas niku ditangkleti carane ben dadi wong alim napa. Niki yang tampak ya, yang tampak itulah yang diceritakan Ibnu Abbas. Tapi yang saya ceritakan tadi yang tidak tampak oleh diri beliau. Bukan aku terus luwih ngalim daripada Ibnu Abbas, bukan. Yang jelas orang itu tidak akan menceritakan jasa dia. Niku nak wonge ikhlas, nak wonge mboten ikhlas, Pak. Kalau dia berjasa istilahnya seolah-olah berjasa nggih. Wah, dindi critakno nggih. Bahkan mungkin ceritanya lebih heboh dari kenyataan nih. Ya, niku. Nak wong ikhlas tambah tidak mau. Ya, kebaikan-kebaikan itu tersebar, bukan tersebar, diceritakan kepada orang lain. Niku yang diceritakan Ibnu Abbas secara fisik. Apa caranya supaya pintar? Nomor siji, senantiasa bertanya. Maka Ibnu Abbas itu sering tanglet kalian. Makanya jenengan nak pengen pinter, caranya apa? Ya seringnya takok. Nah, rere saniki Pak, Masya Allah, saya sekolah paham. Ada yang bertanya, oh ini sih takok belas. Iki alamat gak paham, Pak. Gak paham. Wong niku, Pak, nak paham niku mesti pertanyaannya tambah mantep-mantep, Pak. Kulo nak ngajar arek kok ada pertanyaan ndak ada niki wis siap-siap, kulo wis puyeng ngono. Soale iki nyantol tenan apa ora iki lho. Iki ora ketok. Tapi nak orang itu bertanya, anak itu bertanya, pasti dia itu sudah mencerna apa yang disampaikan tadi. Dan ketika anak itu ada semangat belajar, pasti pertanyaannya itu bagus-bagus dan suasana kelas itu jadi hidup. Makanya niki pemerintah Indonesia niki mau menjadikan kelas-kelas mulai TK sampai perguruan tinggi itu istilahnya harus diciptakan suasana kelas yang kolaboratif. Enggak hanya kolaboratif, sampai kelasnya itu dibentuk dalam jenenge napa, student center learning. Mopo ya. Jadi pembelajaran yang berbasis kepada student, pada siswa, bukan pada guru. Fokus ya, berpusat pada siswa, bukan berpusat pada guru. Niku pembelajaran modern maunya seperti itu. Student center. Nah, saat ini kan kabeh berpusat pada guru. Apa jari guru? Mati urip apa jari guru. Niku jenenge sakniki sik teacher center learning. Pembelajaran berpusat pada guru. Nah, ini mau ke depan dirubah, pembelajarannya berpusat pada siswa. Berpusat pada siswa. Niku jenenge student center learning. Masya Allah. Dan ini nak tenggani kitab niki pun diterang nih. Memang kunci untuk mendapatkan ilmu begitu. Bagaimana anak itu aktif. Nak zaman kula riyen mboten istilahnya mboten student center learning. Zaman alitan kula riyen. CBSA. Cara belajar siswa aktif. Niku zaman kula. Sakniki diganti student center learning atau pembelajaran berpusat pada siswa. Niku ngoten. Lah niki napa kuncinya nggih niki disampaikan Ibnu Abbas. Ibnu Abbas niku langsung santrine Kanjeng Nabi. Lah itulah dengan cara as-su'al. Buatlah siswa itu aktif untuk bertanya. Inilah namanya kolaboratif kelas. Partisipatif kelas niku. Jadi wong niki wong-wong biyen nggih pun ngeten iki.
Cuma saniki casingnya diganti. Kemudian berikutnya adalah tadi dengan tanya, kemudian yang kedua adalah dengan cara merenung. Ini diangen-angen. Jadi dipikir karo dirasakno. Niku maju bareng. Mboten dipikir tok mboten, tapi ya dipikir ya diangen-angen ya dirasakno. Kalau dipikir itu nanti akan mengkaitkan antara objek-objek yang terlihat. Tapi kalau dirasakno ada objek-objek yang tidak terlihat. Jadi ada artistik, ada estetik. Oh, nggih. Niku nak dipikir, contoh jenengan mau jadi tukang kayu kan, jenengan pikir iki ya apa ben iso presisi niku ngukure. Iku iso diukur. Niku artistik. Iki piye ben cete iki serasi. Ini kan jenengan mikir lah. Niku ngoten. Lah nek wis ngene iki patut ora. Lah iku wis ngomong estetika. Niku urusan hati. Urusan hati ngene iki patut ora. Wong nek ibu-ibu biasane ngono iki paham banget nggih. Aku wis tuwek ini nggawe klambi pink kira-kira patut ora. Niku ngoten. Lah kan ibu-ibu iki paham. Piye nak macak band matching ngono paham niku ngoten. Niku nak band matching niku artistik. Nak patut ora, lha kuwi jenenge estetik. Jadi digabungkan 3 unsur niki wow. Makanya kita ketika belajar itu direnungkan. Semakin dalam kita merenungkan, diangen-angen semakin dalam saya jero niku mengke kita akan semakin menemukan hal-hal yang tidak ditemukan oleh orang lain. Nggih. Saniki wong niku menyuwun sewu, karena dia tidak ambil pelajaran, enggak ambil iktibar, akhirnya kehidupannya tidak semakin baik. Makanya niku wong nak gelem takok, mari ngono dipikir, diangen-angen, maka nanti hasilnya akan ada timbul perbaikan-perbaikan pada dirinya. Tetapi kalau wong gak gelem takok, wis kemudian gak mau merenungkan, maka orang itu tidak akan terjadi perubahan-perubahan pada dirinya. Wingi pun kula jelas, niki teknologi terkini niku nggih ngoten niku kok. Tanya ke customer. Iki ya apa kon? Kurangannya apa produkku? Oh kurangannya iki, akhirnya dipikir. Oh nak ngono tak sempurna nih ini. Nak ngono tak sempurna nih. Akhirnya jadi produk sing hebat sakniki. Wingi mun kula critane urusan lampu to. Nggih, mbiyen lampu napa niku Bolham. Mari ngono dadi TL-e ungker-ungker. Mari ngono terus dadi LED. LED niki sik duwe masalah. Masalahnya napa Pak LED? Masalahnya larang. Masalahnya niku larang. Niki mengke Pak, insyaallah LED niku 10 tahun lagi Pak. Niki lampu niki murah Pak. Lampu niku padha karo HP. Biyen metu awal-awal bayi yo. HP gedene sak ulek-ulek ngono nyekel ning dini nggo wayane ngentek. Padahal mung iso nggo nelpon karo SMS ae nggo wayane ngentek niku. Wih, kaya wow ya ngoten. Kena nggih ganjel awang padahal niku. Akhirnya kisah. Lha sakniki nek wong nyekel ngoten diguyu to. Oke, lha ngoten niku. Kenapa? Diperbaiki terus, perbaiki. Akhirnya saat ini muncul smartphone. Smartphone saiki murah-murah pun.
Masya Allah. Kalau ning omah di batang HP niku mulai sing jadul sampai anu niku enten teng griya niku. Nah kalau jejer niku mbiyen lho, lah ya ngene mbiyen lho gua ya. Gini Pak. Bertanya setelah itu dipikir menimbulkan namanya bahasa sekarang Pak, menimbulkan inovasi. Makanya Suzuki ini kok tagline-nya inovasi tiada henti. Dan ini untuk urusan agama tidak boleh ada inovasi Pak ya. Nah agama ini gak oleh inovasi. Agama ini sudah dipastikan oleh Allah, sudah qat'i dalilnya. Tetapi Pak, implementasinya inilah dari agama ini, maka itulah perlu pemikiran-pemikiran. Sehingga permasalahan-permasalahan yang ada sekarang itu sebetulnya sudah ada dalilnya, tetapi kita tinggal mengkorelasikan. Nah itu perlu pemikiran yang dalam. Perlu pemikiran yang dalam. Makanya niki wau carane supaya jadi cerdas, Ibnu Abbas kuncine sering takok. Nomor loro, sering merenung ya, berpikir dirasakno, dipikir dirasakno, dipikir dirasakno, sampai akhirnya menemukan jawaban akan segala sesuatu. Maka dari itu dinamakan sebagai thalibul ilmi karena apa? Mata qulu likasrati ma yaquluna fi zamanil awal. Maka dikatakan sebagai orang pelajar santri itu disebut thalibul ilmi. Kenapa disebut thalibul ilmi? Adalah orang yang banyak berkata, banyak bertanya, di awal-awal dia belajar. Niki kuncinya tanya, makanya disebut thalib. Thalib itu sebenarnya artinya mencari, pencari. Wong goleki niku, Pak. Wong goleki niku mesti akeh takoke. Pun nak jenenge wong goleki niku ora takok gak mungkin. Goleki napa mawon mesti kok senjenengan lho goleki kunci ning omah, kuncine ning ndi, Bu? Bahkan kadang-kadang ibuke digomprang. Padahal ibuke ya ora roh. Lah nyale ning ndi? Disawengeni dhisik. Nyun sewu. Niku ngoten. Ibu-ibu ya ngono padha ae kadang. Bapak-bapak ditanya. Lah niku kuncine takok, Pak. Begitu takok, niku ketika belum mendapatkan, maka dia akan tanya terus sampai dia mendapatkan. Maka itulah disebut sebagai thalib. Orang yang banyak bertanya di fase-fase awal sebelum memahami sesuatu, tetapi ketika sudah paham, maka dia akan diam. Kenapa? Untuk dicerna, direnungkan. Niku ngoten. Niku cirine wong pinter ngoten. Masya Allah. Mata qulu fi hadhil masalah wa illa tafaqaha Abu Hanifah. Jadi karena apa? Dia belum memahami masalah di fase-fase awal itu. Demikian juga ini Ibnu Abbas, alim-alim sahabat. Bagaimana dengan Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah? Innama tafaqaha Abu Hanifah rahimahu bi kasratul mutarahati wal mudzakarati. Nah, Imam Abu Hanifah, Pak, ilmunya semakin terasah, semakin tambah. Niku napa? Karena Imam Abu Hanifah itu sering debat, sering diskusi, sering adu argumen. Jadi tadi pemahaman itu di-cross, Pak, dibenturkan dengan pemahaman orang lain, maka di situ akan meningkat. Niku ngoten. Napa mawon ngoten kok, Pak. Niki ilmu akhirat ngoten, donya nggih ngoten, Pak. Pengen dapat kualitas napa mawon kudu didu. Nak gak didu, Pak, ku gak roh kualitase, Pak. Ngoten, kabeh Pak didu, diuji, bahkan diujinya itu sampai di atas limit endurance. Apa itu limit endurance? Sampai ketahanan ini, Pak. Sampai di bawah
atau mendekati batas ketahanan sesuatu. Jadi kan mobil niku Pak, pabrik mobil niku sebelum dilempar ke pasar Pak, niku enten jenenge uji tabrak. Jadi kan delok ngene YouTube, mobil niku ditabrakne beton. Cret ngoten. Engko rusake si sebelah ndi. Niku napa? Nanti penumpangnya bagaimana bisa selamat. Makanya saat ini mobil-mobil saat ini diwehi airbag nggih. Napa airbag? Nah di pubukne jebret ngoten langsung airbagnya mengembang shoot. Jadi enten bantalan udara. Wonge cek mboten kecepit dashboard. Material ngarep kudu kuat. Nak ditubrukne ben mboten penyok, umpama penyoke niku nyengkreh. Sing bagian kabine wong niki mboten penyok. Mulane niku ngoten, Pak. Ngopo kowe mobil sing anu niku larang-larang, soalnya niki materialnya khusus. Nak tubrukan nggih mboten mati. Nak urung takdire. Balik nih Pak, ya ora mati, nak urung takdire, nak takdire mati masih mobil apik ya mati ya ngoten lah. Tapi niki jarene wong ono bagian dari ikhtiar ngoten. Nah ning kono enek Israil ya wis gak iso omong apa-apa ngoten lho. Lah niku urusan perkara donya niku mawon lho Pak. Untuk mendapatkan kualitas yang bagus iku kudu didu. Begitu didu jret oh rusak sebelah iki, berarti iki kudu dikuati. Jret meneh oh rusak sebelah iki, oh iki kudu dikuati sampai dibenturnya jret niku sampai betul-betul aman di daerah penumpangnya. Makanya niku mobil niku regane larang, soalnya niku tinggi nguji ngono otomatis kan terkorbankan Pak, wis digawe api-api kok rusak niki. Soalnya diuji niku namanya diuji di mendekati batas ketahanannya, ketahanan desain. Lho niku lho Pak, niku urusan donya ngoten, urusan agama nggih ngoten. Kalau kita pengen maju, seringlah kita diskusi dengan orang lain, diadu argumen kita. Kalau adu argumen kita kelihatan kalah, maka kita pasti akan cari referensi, adu argumen lagi. Ngoten Pak. Makanya ini nyun sewu lah. Nah ini sing mboten penak urusan agama niku. Ya Allah. Begitu adu argumen, lho jarine ustaz kok gelut. Nang YouTube apa meneh iki bocah-bocah kurang ajar niku dicopot ustaz iki diketok, dicampur karo ustaz iki diketok, dicaruk ngawur niku Pak. Bukan seperti itu Pak. Adu argumen tadi sebetulnya untuk saling mendewasakan. Saling mendewasakan Pak. Wong niku nek mboten gelem debat ngoten niku Pak, nanti dia tidak akan dewasa. Apa meneh nyun sewu Pak, orang yang menghindari perdebatan. Ini untuk urusan anu lho nggih, ketika kita mencari ilmu nggih. Ini debat dalam rangka untuk mencari kebenaran. Ini pun disampaikan ini kan etikanya ketika berdebat harus dengan hati yang lembut, tidak emosi, dalam rangka mencari kebenaran. Etikanya di situ. Kalau seperti itu memang dalam rangka mencari kebenaran, bukan golek menangi dewe. Bahkan ulama-ulama dulu Pak menghargai Imam Malik dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i muridnya. Ada perbedaan. Imam Malik menghargai Imam Syafi'i menghargai Imam Malik. Padahal beda. Imam Malik mboten nate kunut, Imam Syafi'i ndamel kunut. Contoh niku Pak. Adu argumen tek-tekan tetapi dingin Pak. Kenapa? Masing-masing tahu. Lah celakanya sekarang zaman now, nak biyen Pak para kiai niku debat itu di forum tertutup sesama orang-orang alim. Metu rukun. Saiki zaman now
semuanya enggak ono sing tertutup Pak, terbuka. Waduh wis. Masya Allah. Dan itu memang Gusti Allah ndadosne ngoten niku Pak. Nggih. Ndadosne ngoten niku. Makane jenengan rasa bingung ngoten nggih. Iki ustaz iki kok gak gathok karo ustaz iki kok gak gathok karo ustaz iki. Mboten napa-napa. Itu sebetulnya kalau di forum tertutup antar ustaz itu akhirnya apa? Nanti akan semakin napa namine? Satu nggih, kualitas ilmunya nanti akan semakin naik. Yang kedua, Pak, perasaan saya pintar sendiri nanti hilang. Kenapa? Karena ada lawannya. Karena bahaya kalau wong anek rumoso pinter dhewe niku bahaya besar. Akhirnya sirai jadi gede, helm gak cukup neraka kowe, helm gak cukup neraka. Mboten maksudnya nak wong sombong, satu titik darah kesombongan itu bisa menyebabkan dia masuk ke dalam neraka. Mulane ngoten Pak. Enten ngoten niku enten hikmah. Makanya teng Quran nyun sewu Nabi Musa ketika di hadapan santrinya kan ngoten ta. Ditakoki kali santrine, Nabi Musa wong sing ngalim dhewe sak donya sakniki sinten? Nabi Musa ya objektif to jawabe, ya aku. Nah, objektif kali Gusti Allah akhirnya dikirim. Weh Musa kowe belajar meneh. Dikon sinau meneh, dikon sinau kali Nabi Khidir. Niku teng Quran ceritane ngoten. Padahal mun yang alime sundul langit Nabi Musa, mun kalimullah saged bicara dengan Allah. Tidak boleh tidak ada kompetitor. Harus ada kompetitor. Cek nopo nggih permainane apik, Pak. Bal-balan wingi lho, Pak, nggih. Nak main dhewe Argentina main dhewe pamane yo gak enak lawane, gak apik, makane dilawani karo Prancis. Akhirnya yo kalah Prancis nggih, menang Argentina. Penonton sak donya mlotot ngeten nggih. Ningali sedaya nggih wingi. Nggih. Kula sing mboten. Kula sing mboten. Lah niku nak Imam Abu Hanifah niki kula tambah titik mawon. Imam Abu Hanifah niku resepe jadi pinter, jadi cerdas, sering debat, sering diskusi, sering adu argumen. Fidukanihi di tokonya. Niki Pak. Kira kana bazaron ketika lagi buka toko, ada pembeli, begitu pembeli datang niku selain dodolan langsung dijak diskusi. Jadi lawan diskusinya siapa? Para pembeli niku Imam Abu Hanifah. Fabihala yu'lamu an takhsila ilma wal fiqha yastami'u ma'al kasbi. Dan niki makanya Imam Abu Hanifah itu mendapatkan ilmu, mendapatkan kefahaman bersama-sama dengan pekerjaannya. Niki nyun sewu Pak, termasuk ulama-ulama biyen. Ulama-ulama biyen ini termasuk guru kula niku pesen nggih. Nah, mulih ka pondok kon kudu duwe kerjaan. Mbuh rupa wae. Mbuh tani, mbuh dodolan, mbuh apa. Ojo golek duit dari agama. Niki pesene guru kula ngoten. Kalau kamu nanti punya kesibukan dunia, pekerjaan, maka kamu tidak bergantung kepada orang lain. Ketika kamu tidak bergantung orang lain, maka ketika kamu mendiskusikan agama akan menjadi objektif, tidak tendensius. Makanya hati-hati nggih. Niki tahun ngarep niki Pak. Niki banyak nanti ustadz-ustadz itu tendensius. 2024 nggih. 2024 nanti ustadz-ustadz itu banyak yang tendensius. Ya, nggih. Enek sing cenderung ke kuning, cenderung ke abang, hijau, biru.
Tergantung sapa sing ini pun ngoten niku pun rusak, pemahaman agamanya akan hancur. Nyun sewu Pak, niki tenggene Kanjeng Nabi pun dawuh nih Pak, man ja'alal Qur'an amamahu qadahu ilal jannah. Siapa yang menjadikan Quran di depannya akan menuntun dia ke dalam surga. Tetapi siapa yang menjadikan Quran di belakang punggungnya akan mendorong dia masuk ke dalam neraka. Napa? Nak Quran dikemburi ini Qurane jadi makmum. Melok jariku. Aku melok ijo, Qurane kudu ijo. Aku melok kuning, Qurane ya kudu kuning. Naudzubillah min dzalik. Makanya nak orang nyun sewu Pak, kenapa kok melok ngono? Ya nyun sewu karena dia tidak punya, nak menurut Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi, kenapa kok dia bisa diombang-ambingkan begitu? Karena dia tidak memiliki pekerjaan yang tetap, dia tidak punya eksistensi dirinya. Akhirnya apa? Ya membela yang bukan yang ya pun ojo diterus nih minggu ngarep orang minggu mulai ngoten mawon tambahan king kula kirang langkung nyuwun ngapunten, ada benda dari Allah salah dari saya. Nek sinang ta karek nglakoni ae lah wis nggih pun paham sedaya ya pun ngoten mawon kita tutup dengan tutup masjid. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.